Môr a za dzô naa a ke yem mvi ane impoli ane mi nga kobe éyong di. Ma yi naa bia besise bi boan ôwiñ. Ye mia yem é dzôm ba luè naa wiñ? Wiñ ô ne abèè. Bi boan ane é wiñ ô ne abèè. Ye mia yem é dzôm ba luè naa wiñ? Éyong wa so abong ndzaa afan été, ku wa ke bui abèè. Naa ayong alu déé ke biè, wa ye bo a sua nduan. Se nèè nga, éyong a ntoo mebong mebèñ nge me lèè, niène wa dum nduan, énye ba luè naa wiñ. Ye mi wokh? Éyong ndzaa té sise é mana bo ôyugba nduan, énye ba luè a ntoo wiñ, nge bi ne a ne a tobe wiñ. Naa, é mam ma, me ke ôsu, ane ne tete a ñine étom da sumane ndziang ane me kane minkang meman. É dzam é tsiè bia bo ve di, a ñong ane bifiè ya minkang mi taa so ane maa ye yen éyong maa ke ke a sikôlô. N'yaghle a dzi faa adzô ve naa CP1 est égal à 10. Kaa wokh é dzam ba kobe ôsu, ane me nga ke tobe a dzèè naa ma wokh ma yaghe faa. Éde faa ma bo me va ñi. Se sikôlô ña lè ma. Éde ma dzô naa nge bia besese bi ne ane tobe wiñ. Éyong ma dzô naa étom da sumane me kane minkang meman, ki bi nga lang a ngura mbu. Aval ôyôm ôtoa ngoan wa byale éyong a k'a vem. Ke zeng éba me nga dzighi ya mura dzèè naa, Ntum ô wua ki wa lere ñe bo fônô bo ntome jiji. Ze naa ña, ane ne ô byale befe ô nga yôme befe. Nge bi ne ki ma bo naa bia bera ke bia tsini. Za a ne?